Urvichlanset, a redadek, na lerke sous André. Dirakom, Gwinogeno, hinchoutreuse, a hinchou bras royal, gwecha gwechel. Kenue la gargoui faut a dim mon. A pa vefem hijit di hijit gant ar seizaouel. Vim ket diskaret. Kreske grouille domsreit da ze hen plom war un douar ferme. L'air m'avait kat ur palen tom, de dom hun veo. Monte glask dour rest difin, e vel loenet dizehet. Nom stagan vel dries gwi, ben leuskel plas gant a lapouset d'or o neiz bar ze l'air klit. Me gimme ma hint. Jecheran war elan me zochen. Saouzanet gant louzaouen ar vwem e 100.000 hen ar vro, ben esa kompen, riboustadenno, gleon, baz a vrumen. Hun vriou teñval em ven na wejo. Hun vriou leun a ze blancho. Hun vriou glas o tansal diwar musik ar plent. Luskelet gant ar houaj waouel. Boubou a rignerous clair, kemen a gant vit kemen lapousso. Deio o tiskwez begovri, blaz ar vreuz der, a suket pars me gino. Mon aram a skoasel da skoasel, gwahet skut rouge gant ar gliz. O kwe an warnom, vel o nisel yach. Traoar hekad, un tolbistrod da gignan pen I zaoulin. Mon aran a ben da hiktort, d'ar banjuntou. Da horfou asperejou breuet net. A redadek so didro, karnelar pose bit. Red e c'hoai de spad. Dehom gant an nechou kamigelet. Dehom gant ar garidenou goloet. Dehom gant an nechou squashet. Dermat, para daoulaget war liou berbat ar bobelan. Tout il pe man. Derne jompek deus ar venkoz, a dernal a greska e gwasket ar gouloude. Tout merien e mesk ar merien el. Pe merien en a zouga bemde izam kark, o fal e bro de henchou plen pe henchou blei. O korvigelet e beskelou ar grugel. O tehen da c'hoen war glou beo ar varzon nies. Tout, hanveon a hat o haloupat. I memor chom doar I ler. Ar bik o chok a di bik, ar goukouk o tigas an amz an vrao gantei. An our o vresken dizoursi. Ar viskoulen war I vouez, ar ruz o beke di flukan, ar blei koz. Vos ter troyen drodan. An eonik a zisko nijel a denaskel, n'ur gant an hust an dourni. Un de etei, hon digonar e da chas. On de etei e vo tenet ar spien da gas drougen dut kuit. Un de etei, ho harzet da dra an kwat ar vro. On de etei e vo losket dour skler d'ar pesket. Un de etei, vo roder blu en dim, de skrivou trao ker. On de etei e vo roet bouet yach da loenet ad an dut. Un de etei, e vo nerz nenom tout da dre ar bet, vin ma halfe. Kemen maouez, gwaz, krenardes, bugel, be an fir, deus yez, bro, zerouero. Hanaoueno, dansou, rimodel ou mistoriou, disinvel derio. Sklerigen an de, kan a lapouset, c'hoez an dou ar gleb, kan a diskan ar zaout o trigerni ar zaouen, lutig ar vubuen o lugerni, a vo trer war kuir kodou milendel. Derhom gant redadek, fine bet dei.